Я была на первом туре в Звездном, мне безумно понравилось, потому что это крутой лагерь, а теперь я еду в Спутник, и я уверена, что эмоций будет не меньше. Я еду в Звездный, хочу, чтобы там было весело, всякие походы, всякие квесты такое, чтобы хорошо отдохнуть. Я ожидаю новых впечатлений, походов, всяких праздников. Цього року на другій зміні в нас майже аншлаг. На нас заїжджають, як ви бачили, хокейний клуб «Кремінь» в повному складі. Також до нас заїжджають дуже багато дітей на супутник. Це рекордна кількість – 188 дітей. І ми плануємо для них дуже цікаву програму.